Une autre voix. Et d'abord, de quel Dieu veux-tu parler? Précise. Quel est celui qui tient ta pensée indécise? Dis, est-ce du Dieu peint en jaune, en rouge, en bleu, habitant d'un triangle où flambe un mot hébreu, face dorée au fond d'une nuit épaisse, portant couronne, étole et glaive et sceptre, espèce d'empereur habillé d'un habit de soleil, ayant au poing le globe et Satan sous l'orteil, assis dans une chaire et dictant la sentence d'Arius à Nicée et de Huss à Constance, niant le genre humain, concis l'universel, servant de majuscule aux pages du missel, Dieu qui met Galilée en prison et de Mestre en sentinelle au seuil du paradis terrestre, Dieu qu'une vieille en rêve au bruit, qu'en se choquant fond dans l'immensité des foudres de clinquant, sous un grand dais d'azur que l'astre damasquine aperçoit lui montrant les numéros d'un kin. Dieu gothique, irritable, intolérant, tueur, noir vitrail effrayant qu'empourpre la lueur du bûcher qui flamboie et pétille derrière. Est-ce du Dieu qui veut la chanson pour prière, qu'on invoque en trinquant? Dieu bon vivant qui rit, comprend, sait que la chair est faible, a de l'esprit. Dieu point fâcheux qui vit en bonne intelligence avec les passions de votre pauvre engeance, excusant le péché, l'expliquant au besoin, clignant de l'œil avec le diable dans un coin, flânant, regardant l'homme en sa fainéantise, mais jamais du côté qui fait une sottise, et pas très sûr au fond lui-même d'exister. Est-ce du Dieu qu'on voit à Versailles, monté au carrosse du roi bien né suivant les modes, rendant au Montespan les bossuets commodes, Dieu de cour, Dieu de ville, avec soin expurgé de toute humeur brutale et de tout préjugé, complaisant, paternel aux morales mondaines, avec les massillons émoussant les bridaines, Dieu qu'un fripon coudoie avec tranquillité, Dieu par la politique et le siècle accepté, la chanson ciel disant « Paris vaut une messe », souple et doux dispensant les rois de leurs promesses, point janséniste, point pédant, point monacal, permettant à Sanchez d'effaroucher Pascal, au banquier d'encoffrer 100%, à la femme laide d'être méchante et belle d'être infâme. Passant l'épice au juge, au marchand le faux poids, habile à Notre-Dame accouplant Quincampoix. Sévère seulement aux têtes résonnantes, tuant un peu Ramus, biffant l'édit de Nantes, mais qui, pourvu qu'on soit dans les grands jours, pilier à l'église et qu'on soit cousin d'un marguillier, et qu'on veuille que Rome en tout règne et s'accroisse, et qu'on rende le pain béni à sa paroisse, vous prend en amitié, vous soutient chaudement, vous épouse, travaille à votre avancement, parle à son excellence et vous pousse et procure un grade au fils aîné, au cadet, une cure. En attendant la mitre ou les canonicats, Dieu facile, logeable, aimable, utile en cas qui se contente, ayant l'indulgence boutique d'un peu d'hypocrisie, d'un peu de pratique. Dogmes et religions des dévots positifs qui font de temps en temps des voyages furtifs. Court dans l'éternité, l'abîme, le mystère et l'insondable, avec ce Dieu pour pied-à-terre. Est-ce du Dieu guerrier, militaire, sanglant, qui s'inquiète peu que vous mangiez du gland ou du pain, mais
qui veut pour rite et pour culte glaive, pique, corbeau, scorpion, catapulte, grappin horrible ou pantin vaisseau tout entier, tortue avec sa claie enduite de mortier, bélier fixe heurtant les murs comme des proues, Télénos enlevant des soldats, tour à roues recouvertes de mousse et de crins de cheval. Plus tard, pierrier broyant quelques donjons rival, jusqu'à ce qu'ils s'en aillent en cendres et se dissoudent. Mangeonneaux, Fauconneaux, bas murs, pièces à coude, renversant les cités dans leurs fossés bourbeux. Volcans grégeois traînés par 30 jougs de bœuf, canons vénitiens, serpentines lombardes, Dieu qui dit à Coglione « attelle les bombardes », qui rit, pauvre blessé, du grabat où tu geins, que la bataille enivre avec tous ses engins. Chaudrons à poix bouillantes et fours à boulets rouges, qui chassent les amants, qui chassent les manants éperdus de leur bouche, qui rêvent de Te Deum qui s'endort aux accents de l'obusier lancastre et du mortier pexant, qui prête quand la mine est faite sous la brèche son tonnerre du besoin pour allumer la mèche. Et quand la terre s'ouvre avec un large éclair, s'épanouit de voir les gens sauter en l'air. Vision du passé par votre âge subi. Est-ce du Dieu jugeur? Oh, l'étrange lubie! Dieu chancelier portant perruque in folio, vidant le procès homme et lettres imbroglio. Dieu président, siégeant dans l'univers grande chambre, jugeant l'âme et bâillant sous un ciel de décembre, entre l'avocat ange et l'avocat démon. Dis, est-ce le Dieu Geb? Est-ce le Dieu mormon qu'il te faut? Ou le Dieu qui fit rouer la barre? Vois, choisis. Ou le Dieu qui donne aux Turcs barbares des femmes plein la tombe et plein le firmament? Ou bien est-ce le Dieu qui fait lugubrement chanter, quand l'heure vient de vêpres ou de matines, l'homme qui n'est plus homme aux chapelles Sixtines, et qui, lui, créateur, se plaît à l'écouter? Ou parles-tu du Dieu qu'il faudrait inventer, que dans l'ombre la peur concède au phénomène, par les sages bâtis sur la sagesse humaine, utile à ton valet, bon pour ton cuisinier, modérateur des sauts de lance du panier, Dieu de raison qu'au fond de son spectre solaire, le bourgeois bienveillant raille, exile et tolère, Dieu consenti par Locke et que Grimm refusa, très haut, à qui Dolbach a donné son visa, éternel maçonné par le vivant qui passe, entre colonnements du temps et de l'espace, pièce d'architecture ajoutée après coup à la vie, au destin, au bien, au mal, à tout, tour tremblante de vide et hors d'œuvre de l'homme. Tous ces dieux, quel que soit le nom dont on les nomme, sont tout excepté Dieu. L'homme abject a besoin, étant méchant, d'un juge et hideux d'un témoin. Il veut un Dieu. C'est bien. L'homme prend de la brique, de la pierre, du plomb, du bois et le fabrique. Chaque peuple a le sien. Et la religion a l'unité pour masque et pour nom légion. Un temple voit la nuit où l'autre voit l'aurore. Chéos adore Amon, que Jagrona ignore. Pour Delphes, Odin n'est pas. La Solimanier affirme Mahomet pour le dolmen nié. La terre crée un monstre et se met sous sa garde. Et c'est avec stupeur que le grand ciel regarde croître sous vos fumiers ce misérable Dieu. Nous ne nous mettons pas en peine de si peu. Nous autres,
les esprits errants dans l'étendue. Et sans nous acharner à la lueur perdue, sans poursuivre l'obscure et pâle vision, sans exiger de l'ombre une solution, nous raillons dans la nuit votre Brahma fétiche, Dieu qui mêle à sa barbe un infini postiche, Dieu singe pour le nègre et Dieu peste au Tibet, bourreau dressant sur l'homme un immense gibet, bœuf à Memphis, dragon à Tyr, hydre en Chaldée, chimère et non raison, idole et non idée. Ton globe vieil enfant, joue avec ce hochet. Homme, esprit fou qu'en vain Diogène cherchait. Homme, tu fais pitié même aux êtres du gouffre, même à l'obscurité qui frissonne et qui souffre. Car ton monde étroit rêve un rêve limité. Il se compose un Dieu de son infirmité. Et dans l'abjection de ses passions vaines, instinct, science, amour, colère, guerre, haine, il se fait de sa fange une divinité. Il pétrit de la terre avec l'éternité. Et quand dans sa furie, et quand dans sa débauche inepte il a forgé cette effroyable ébauche, ce géant muet, sourd, aveugle, dur, fatal, ce spectre d'ombre ayant l'horreur pour piédestal, il achève ce Dieu de laideur, d'imposture, de nuit avec la peur qu'il a de la nature. Oh, toi qui passes là, que veux-tu donc? Et moi, je veux le nom du vrai, criai-je plein d'effroi, pour que je le redise à la terre inquiète.